biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lèchi papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos, duna mi dos kurason. Bien, buen dia. Mi ta mira como están tey. Feliz dia. Felis dia, ya kaba nos riba djamars 26 di òktober 2021. Aña pasá ora e bakuna no tabata tei ainda. Apenas e tata drenta. Nos ta den mesun situashon. Minister De Jonge hunto ku e gabinete di señor Rutte ta man na kabes pasobra nan a sigui tur e konsehonan ku nan mester a sigui. Nan a bai tras di herd immunity, Hulanda bo por bisa a yega su 80% pa 85% ta bayendo 90%. No, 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 no. Manera e fase 5 como a bisa boso awor aki mester dirigi tur atake ariba esnan ku no a bakuna. Esei no ta duna bo garantia pasobra segun nan e forma ku nan a laga kosnan suavisá, esta kaminda si bo por komprobá ku bo a bakuna, un PCR test positivo, un antigen test ku ta mustra ku bo no tin covid, anto di tantu esnan ku a bakuná ku no a bakuná por drenta. Awor nan ta skòp kontra e mesun pensamentu i pasobra nan ke introdusí un QR code ku ta bisa bo si bo a haña covid, tuma un angua òf dos angua, Bo ta ok, abo si por drenta tur kaminda. Si nos konsentrá asina, no ta deskriminashon nos ta trese, sino ku nos ta ban protehá esnan ku no a bakuná. Wou! Si bo ta bai protehá un hende ku no a bakuná, ku no ta malu, ta nifiká esnan ku ta hasié malu juist ta esnan ku ta bakuná. Ke desir den e drogredeneringnan di meneer De Jonge. Nos ban para un ratu ketu. De Jonge ta bisa den korant AD di Hulanda, Nu de coronapandemie vooral een epidemie onder niet-gevaccineerden is, zij belanden vaker in het ziekenhuis, zij verdringen zorg voor anderen. Ke desir di e pandemia no ta ke virus ku ta ainda nos no sa kon bin a bini si e ta un un arma biológiko òf un forma pa hasi negoshi ku a mata masha hopi hende esei nos no ta interesá den dje ken el a mata i kel a mata hende i ku ora bo pas'é ta trese problema. Bisa awor e pandemia no ta pandemia el a bira un pandemia di esnan ku no bakuná ku ta apenas 13% di e poblashon. Ki otro drogredenering Hugo de Jong tin? Deze ongevaccineerde mensen lopen het grootste risico besmet te raken. Esei si nan ta kore riesgo ku nan ta salú, pero un otro hende ku no ta salú, ku ta haña e covid, ku ta bakuná ta kere ke por bai tur kaminda por kontamin'é. Anto tur sa bo no e problema ta ku e bakunashon no ta yudando paso el a krea un pensamentu falsu. Anto ta bisa den mesun punto anto awor ta nan ta bai infektá otro hende. Warda mi rato. Hende ta bin infektá nan. Bo ta rekonosé esei? Awor ta bisa, Pasobra nan ta infektá, nan ta bai infektá otro hende. No, bo tin di wak esun ku ta infektando hendenan. Pero no, lori bo tin di mishi ku henter e polítika i pensamentu mundial di bakunashon. Bo ta e ta lokura? Echo ta ku nan ta bisa nan, nan, nan por wak e kos ta bolbe oumentá asina. Anto bo skucha Ed Saravelli. For di mei yüni Ed Saravelli ta bisando bosnan ku Hulanda ta bai dilanti, Europa lo krese den e kantidat di kaso a medida ku herfst ta drenta awaseru ta kai, anto si nan no deal ku e sistema di ventilashon bon. Pasobra ora bo no deal ku e sistema di ventilashon bon bo tin dos problema, pasobra ta friu bo ta habri e bentana bo ta haña resfriado bo ta bira verkoud, Òf bo ta tene será bo ta usa den e lugá i tin muchu CO2 di manera ku bo por keda den e lugá pasobra ta falta zuurstof, òf bo ta haña covid. Komo esnan ta hañ'é? Awe nos bai para ketu pasobra e par di dianan ku bo keda afó, no dos luna yu nan, dos luna ku bo keda afó duna mi bon bista. Ku si media lokal ku media internashonal i YouTube ku Twitter ku WhatsApp ku Facebook ta sensurá kos, esei a krea un henter otro movimentu kaminda via Telegram i Signal, Signal ku no ta asina popular ainda, bo tin otro forma di komuniká i bo a haña otro hende reportando kosnan ku e media normal ta skonde. Tambe hende a bira mas sabí. So ayera bo a bisa boso nan kòrda ku den mi transmishon boso nan por mira e ta bai afó. Nos tambe ta bira sabí kon ta usa e medio ei di manera ku ta kla ku nos no ta promoviendo nada. Sea bo a bakuná òf bo no ke tuma e inyekshon, nos ta respetá e desishon. Esei nos ta falta. Nos ta falta hende ku ta respetá desishon di otro pa loke ta nan tratamentu personal. Nos no ta promové ivermectin, dexamethasone ku otro tratamentu. Nos ta bisa bo di nan pasobra afó, aunke pa kuantu ku ke sensurá, E reportenan sientífiko ta mustra ku e tratamentunan ta eksitoso. Ta bai mas leu. Awe mi ta bai mustra bosnan riba e mesun YouTube, Nebraska kon wes a ordená un hospital pa duna un pashènt ku ya kaba nan a give up, ku ta muribundo, ku a mustra bon resultado ku e uso di ivermectina. Stòp e, el a bolbe bira malu. Anto di loke bo ta hasi via di bo abogado, e pashènt hasi uso di su derecho pa pidi hues un tratamentu ku si ta bai bon kuné. Pasobra e tratamentunan ku nan ta duna den hospital no ta yuda, loke ta un bèrgwensa pa e hospitalnan, i ku e ke tin e ivermectina i nan, i e ta kore riesgo, e ta firma kita tur liability for di e hospital. Den forma nechi no, pasobra esnan ta traha e bakuna si no ke karga ningun responsabilidat. Ta abo tin di firma ku abo no ta kuminsá ningun kaso kontra nan. Oke, nos ban para ketu na un par di kos ku a pasa poko di i mi ta kontentu ku pa un keda manera ta abo. Ta bo kier sa bo sa kos mas mihó. Pero poko di no ta saka so min saka ora bo a tende Don Lemon papia na CNN. Kasi el a na mi asina un antipatia di e makinaria propagandista discriminatorio di CNN. No solamente kontra di republikanonan pero kontra di esnan ku tin un pensamentu otro. Mesun Don Lemon ku ta sali pa lucha pa e derecho di libertad di hende pretu, bo tin di tende kiko el a bisa, pero a sali un tiger, a sali un tiger hinka su djente den dje. Pero nos ta tende ke kon akinan pasobra sea ku nos no ke analisá esakinan òf nos tin miedu di tackle CNN. Bo por tackle CNN masha fásil, bo ta primi konopi, bo no ta wak nan mes mas. Loke e dianan aki m'a hasi tambe. Pero ora m'a mira ku e mesun sintimentu ku loke Don Lemon a trese a ser a ser kontradisí, a ta bisa kon un hòmber ku ta konsehero di gobièrnu, ku ta para pa prinsipionan polítiko, ku ta bringa pa libertat, tin pensamentu di apartheid. Tin pensamentu di superioridat, tin pensamentu ku otronan no tin en absolutamente derecho di tin nan propio opinion, meskos ku e tine. Mama hende su gai, hasi komparashonnan ku no ta pas ètòl ku otro, bisa, ya, ora bo ta bai hasi yena kos den bo lep, den bo chanchan, na bo pechunan, bo ta para puntra kiko tin den bo. Ta drog redenere meskos ku de yòn ku nos a mira nan. Den mes ku tira ta bisa bo e si hasi botox na su akinan ku akinan pasobra segun bo hende bira grandi bo por esei si ta bon. Esei ta sabí pa bisa bo botox si anto esei no. Pero un hende ku bisa mi ta tuma un tratamentu alternativo pasobra ekis rason bo puntra ta kua ta e rason ei anto ora ei E análisis aki ta unu sumamente interesante. Bo ban para ketu riba esaki. Si e bakuna ta asina bon, pakiko awor ke shantagiá i fòrsa tur hende? Hecho ta ku forfin ta rekonosé ku ta esnan ku ta bakuná ta pega otronan i ta e berdadero peliger pa salú di hopi hende. Anto esaki yega notisia di Kòrsou no, pasobra ta interesante, na Hulanda 20 kaso di kontaminashon di korona despues di un afscheidconcert di e Groesbeekse Koor. Na mi listen hulandes dus e ta hasta rima. 20 coronabesmettingen na afscheidsconcert van Groesbeekse Koor. Iedereen was gevaccineerd. Hoor, koor, hoor. Anto coming soon, pasobra Kòrsou si no a sera su fronteranan. A sa di sierto modifikashon si pa e otro islanan den Reino, pero no pa Hulanda. Ora e pregunta si bo ninga hende kualkier tipo di tratamentu alternativo, esaki no ta étiko i e ta hasta kastigabel, vooral si kualkier pashènt mester fayesé pa e prohibishon por imponé ei. Entonces e e hendenan na Nebraska a hasi kla. Adan mi kuminsá ku esun di Nebraska, despues nos a kanda drenta, pasobra nos a bai wak kosnan ku nan no por a sensurá, si nan sensurá e awor-aki ta bad luck di mi, pero ku nan no a sensurá. Laga nos wak e judge. All new tonight, a Ohio judge says a hospital must give a COVID-19 patient a drug that's typically used as an animal dewormer. A woman wanted her husband's doctor to use the drug on him after he's been hospitalized with coronavirus for weeks. 10 TV's Olivia Ugino tells us more about the drug and why doctors say it is not a safe treatment for COVID. Ohio Health says they've had patients ask about ivermectin, but they're not recommending it as a treatment for COVID-19. Ivermectin is an anti-parasitic medication. Dr. Joseph Gastaldo is a doctor at Ohio Health. He says he has prescribed ivermectin before, but only for individuals dealing with parasite infections, typically in a single dose that's based off a person's body weight. There is no proven benefit of the use of ivermectin for COVID-19 treatment or prevention. In fact, ivermectin given on a daily basis is not necessarily a benign thing. He says it can have negative effects such as seizure, mental status change, or going comatose. It is being used for both prevention and treatment. It is not FDA approved that way. In fact, there's really no science to support that ivermectin has a role for treatment and prevention. Ivermectin is mostly used for animals. The way we use it most frequently would be incorporated into certain heartworm preventions for both dogs and cats. Dr. Daniel Bishop from MyVet Animal Hospital says his practice doesn't use it too much. He says they won't give the drug to just anyone. No one in our practice would be able to walk in off the street and just request ivermectin and be able to walk out of here with it. The state of Ohio Board of Pharmacy has also come out against the use of ivermectin to prevent or treat COVID. In Columbus, Olivia Ugino, 10 TV News. Now, we also reached out to Ohio State's Wexner Medical Center. The hospital says it has had some people ask about the medication. They don't know how many, but do say it is their policy not to recommend the drug to patients. Sí, mi a laga bo wak esaki pa mi mustra bo kon media ta manipulá informashon. Nan a konta bo nada dikon e judge, e hues, si a permití esei. Ta asina bobo e hues ei ta? Nan ke bisa bo ku e droga, e e ivermectina kinan ta pa sarna, pa kabai, pa porko. Esei nan keda pone no. Tin un kampaña mundial feros kontra ivermectina. Dikon? Òf ta pasobra e ta funshoná, e ta kousando asina impakto. Pasobra den e kaso di Nebraska el a funshoná. Ta p'esei e hues a duna e persona e pèrmit pa den su kurpa e usa e remedi ku e ta kere ta mas eksitoso, ku a proba ta eksitoso kaba. Mi ta buskando si mi ta mira e video enana ku lamentablemente mi no a subié. Pero ta bon pa mustra promé pa no pensa ku mi ta propagá so. No, den e video aki bo ta mira kon media manipulá. Nan a buska solamente informashon. Bo a tende ningun entrevista ku e hues òf ku un representante di e hues òf ku e abogado ku ta representá e famia pa nan splika bo kon e persona ei ora el a usa ivermectin a bira mihó. Persona di ochenta aña. Anto kon a kit'é fe dje? Anto kon e salon a bai atras anto ora e bai buska e court order pa por deal ku e situashon. Bo ban na Russell Brand ora e ta hinka su djente den Don Lemon di CNN. Spero lo boso a gosa pasobra Don Lemon a usa e mesun kos ku el a kondena di otronan aparte el a usa un par di drogredeneringnan. Anto e ta para ketu ketu na kada un di nan pa kontra arestá. Anto bisa, Kon un hòmber asina ku su boka ta asina grandi ku e ta para prende pretu sin estadístikas ta pone ke imponé su pensamentunan? Anto nan tambe ta papia di ivermectin komo remedi kabal. CNN ta sigui e maneho di Presidente Biden ku básikamente ta bisa tende ki si bo no hasi loke nos ke, nos ta kita bo pan di kada dia fe bo, nos ta pone bo pèrdè bo kas, nos ta pone bo pèrdè. Manera e video ku nos a wak ayer. CNN's Don Lemon has called for a kind of vaccine apartheid, saying people that ain't had vaccines yet, they should be left behind. They're cluttering up hospital beds. Those hospital beds are for people who've already had vaccines. But who is it really that haven't had vaccines? And what are their reasons? Is this as simple as Don Lemon seems to think it is? And so I think we have to stop coddling people when it comes to this and the vaccine, saying, oh, you can't shame them. You can't call them stupid. You can't call them silly. Yes, they are. Shaming is always a good technique to get people to do things. If we've learned one thing from the protests and demonstrations of the last few years, it's the power of shame to get people to do what you want. Earlier this month, Lemon called out unvaccinated people for taking up the space in hospitals from vaccinated people who are playing by the rules. That's an interesting bit of authoritarianism, if you ask me. It's kind of devoid of compassion and is a very reductive type of argument because we haven't yet looked at what kind of people are not vaccinated and what the reasons might be for not being vaccinated. It doesn't seem to me that it's something that should be simplistically assessed in that manner. That's why when I'm always talking about it, I'm always keen to point out that I myself don't have a strong opinion on what your personal, private, medical procedures and solutions ought be. I'm interested in a global perspective on a significant issue and how government, big business, big pharma, media all interact to create stories that then become truths and lead to edicts such as this, where public figures like Don Lemon sort of fist on table, leave them behind, shun them, vaccine apartheid. That kind of language has its own kind of quality and it should never be applied in any issue. You should never say this group of people are bad. Yeah, but it's a choice, it's a choice. Well, let me tell you, there's other issues around choice that people like that used to, in a sense, play out in different spheres of the political space, like bodily autonomy and choice and segregation and inequality. It's very peculiar the way that certain rules are being discarded in order to facilitate the advancement of this narrative. Let's look a little more deeply into who is getting vaccine shots and who isn't. From the New York Times, people who are eligible for shots but have chosen not to get them is not a single set of Americans, but in many ways two. In one group are those who say they are adamant in their refusal of the coronavirus vaccines. They include a mix of people but tend to be disproportionately white, rural, evangelical Christian and politically conservative. I suppose that comes from the perspective of personal liberty and libertarianism. And I suppose if you're saying Christian and rural, they're not metropolitan. And if they are defining themselves as Christian, their primary authority is a religious rather than government authority, that they take their moral and ethical guidance from a spiritual, or at least dogmatic, depending on your view of Christianity, perspective, rather than from, oh, I'm down with what the government wants. In the other group are those who say they are open to getting a shot but have put it off or want to wait to see before making a decision. They are a broad range of people but tend to be a more diverse and urban group, including many younger people, black and Latino Americans, and Democrats. This poll from the Kaiser Family Foundation says unvaccinated adults cite a variety of reasons why they've not gotten a COVID 19 vaccine, with half citing worries about side effects and the newness of the vaccine as a major reason. Other major reasons include just not trusting the government. like, who trusts the government? Who trusts the government? Who? Some people just think they don't need the vaccine, that's 38%. Not believing the COVID 19 vaccines are safe, that's 37%. And not trusting vaccines in general, that's 26%. So, that in a sense is a broad range of wherever you stand. I would say they're not ridiculous reasons. Like, that's not like there's not a percentage of people that are like they're going to put a robot in your blood. You know, it's not that, is it? It's all sort of like reasonable questions and inquiries, particularly in the climate and context that we're currently in, with most of us feeling some degree of mistrust towards the institutions that are primarily behind the vaccines, whether or not you believe they're safe and whether or not they are safe. Many concerns about COVID 19 vaccination are expressed at higher rates by people of colour compared to white adults. More than half, 55% of unvaccinated black adults, and almost three quarters, 64% of Hispanic adults, are concerned about having to miss work due to vaccine side effects compared to 4 in 10 white adults. Larger shares of black and Hispanic adults compared to white adults also express concern about not being able to get the vaccine from a place they trust, having to pay an out of pocket cost to get vaccinated, and having difficulty traveling to a vaccination site. Another one, very practical. This is what, you know, when it's like an issue like climate change and like protest around climate change tends to be sort of direct action, which is sort of like, you know, something I'd be totally down with. But there's a disjunct between people talking about climate change and being able to impact ordinary working people because ordinary working people are concerned with dealing with their actual life. And I think that's no coincidence. If your life is about survival, economic survival, putting off penury, coping with the challenges of life, a situation that I lived in for a while, and it seems like a long while ago now, then you're not thinking as much about, oh no, climate change. You're not about climate change. I'm fucking starving. It doesn't seem so relevant. Many Hispanic adults report being asked for certain types of information or documentation when they signed up for or received vaccine that may pose barriers to getting the vaccine for some. Among all Hispanic adults who made or attempted to make an appointment to receive a vaccine, about a third, 32%, report being asked to provide health insurance information when making an appointment. So that's another strong social and economic reason, and obviously that's connected to, mig- to migration issues as well, particularly, I suppose, in America. 4 in 10, 42% say they were asked to provide a government issued ID, and 14% say they were asked to provide a social security number. So I guess it's a layered and complex issue. So returning to Don Lemon's comments, when you say ban them from beds, you're talking about poor people, you're talking about people that are dealing with economic realities that someone in my position, and I would imagine Don Lemon's position, don't have to concern themselves with. And under no other auspices would you consider, particularly being on the sort of what calls itself the centre left, would you be so disregarding or dismissive of that category of people? But in this context, suddenly it becomes permissible. It's surprising and it makes me question the true values of people in that political class if they can be so dismissive of people and groups that elsewhere they claim to be supportive of. Because when you put it into those terms, you could say that Don Lemon is saying it's time to shun black, Hispanic, poor, young people. Now, you would never say that, but you are saying that. That is what's being said. That's the danger of reductive, simplistic, propaganda driven news reporting. Continuing with the statistics, about half of those are in the wait and see group. Ah, we're the old wait and see gang. They say they'll be more likely to get vaccinated if one of the vaccines currently authorised for emergency use were to receive full approval from the FDA. We'll point you towards a video about the FDA and how trustworthy those guys are at the end of this one. 21% of people say they'd get it if their employer gave them paid time off to get vaccinated and recover from any side effects. 30% said if they were provided with free childcare while they go to get vaccinated and recover from any side effects. What it points to is a series of vectors of economic and social factors that are not being considered and oughtn't be dismissed. The reductiveness of uh, Don Lemon's argument and other people advancing sort of apartheid type rhetoric around the vaccine is not including the complexity of the issue. This shows you that there is no room for bombast in this argument. There's no room for hyperbole, condemnation. Those idiots, we should leave them behind. I'm not doing this. You know, like wherever you stand on the vaccine issue, you're a human being like me. One day you're going to die. I'm going to die. We're all going to die. Let's be kind to one another and rational and understanding. Because otherwise, what you're doing is you're venting anger from elsewhere in your character. It's just like, I don't like life. I don't like people being able to do that. Like, become aware of that. Otherwise, the vaccine issue will be resolved. Either a vaccine will come around that people feel really, really confident in, a government will come around that people really, really trust. And that stuff. Sí. E análisis ki pasobra ken ba mira na Kòrsou? Ba mira e sifrasnan ki usa pa e tim di krísis di di Kòrsou ku ta bisa ku bo tin di bakuná si no hendenan ku no ta tuma e ta ken nan ta? E diestres e e 34 mil hendenan. Anto bo ta tende nan ta para ketu na esnan ku a bakuná dos bia ku ta bisando ku ey no bin ku niun booster shot pasobra ami no ta bai pas'e. Si ami tin 80, 90, kondishon malu, si a fla mi no ta konfia bosan mas, bosan ta gaña muchu òf bosan loke bosan a bisa siensia a bisa ku ta bai sosodé no a sosodé paso ata nos un aña despues den mesun kataklismo pió ainda. Kiko bosan ta bai hasi awor? Mara hende su man pasa nan e angua? Anto si esei no resultá, ki bo ta bai bisa e ora ei? P'esei ami ta sigui rasoná. Oke, bo a disidí ta mas fásil meskos ku tempu di Nero, nos ta ku'e tur hendenan ku ta pensa otro ku tin derechi pa hopi di nan tin tratamentu otro kaba ku nan mes ta finansiá sin SVB. Bo ta ku'e nan ku polis, bo ta mara nan man, bo ta pasa nan e angua. Òf nan ta lucha ku bo te ora bo mata nan sin ku nan tuma e angua. Ken ta para responsabel pa esei? Anto si despues di esei resultá ku bo no a solushoná e problema, manera te ainda bo no a solushoná e problema, ke bo ta bai bisa? Awor, Kada hende ta para na na mes choice. Ami ta manda niun hende ni bai bakuná ni pa bai usa. Ami sa kiko ami tin di hasi. Ke desia di ku i mi ta keda bis'é pa nan no tumba mi tampoko for di e YouTube kinan pasobra tin mierdanan di gobièrnu ku ta sinta wak e tipo di programa ni. Anto e úniko kos ku e mierda ni ta hasi ta kuminsá skirbi e YouTube ku Facebook bisa, ey, bo a wak tal hende adrès nos TV. At youtube dot com, Tico Vos at youtube dot com, Tico Vos, Gmail of whatever. E ta strobando strategia di gobierno pa vacuna tur hende. Cu e ta papiando cosnan cu ta incorrecto. Pasobra nos a bisa, amor pa patria bo mester duna hendenan tur informacion. Nos no ta censura. Mi ta contento cu nan hinca djente den Don Lennon. Pasobra Don Lennon cada bia ta sali predica, Dicon a bati hende pretu? Dicon polis a haci esaki? Dicon polis a haci esaya? Awor e ta bisa, No, bo sa hende pretu. Len ta papiando cu hende pretu, si. Pasobra hende pretu su pecho ta formal, chanchan ta formal. Tin no di pasa, yu angoa pone chanchan falso. Of manera nos ta bisa, sanka falso. I tete falso. I niun, komo nan lep ta di ku den kakos pa nan lep bira di. Ta di ken e ta papiando? Ta e latino nan e ta papiando di dje? Es un despresio. Ta foi ki desendensia Don Lennon ke kolo e ta bini e ta kere? Foi dje indjan? E tambe ta imigrante di imigrantenan. Anto naturalmente Russell Brand ta bisa bos e i tambe Don Lemon bosan tin entrada sufisiente ku ani maske nan prohibí bosan tin hende semper ta sali bai kumpra bosan kosnan pa bo òf regla bo kosnan pa bo pasobra hopi bia tambe bo ta haña di nan bo a haña riba e video ku mi ta mustra bosan un bèki hendenan manera bo ta yama nan poyernan di elitenan. Ku ta prohibí pa mucha hòmber ku mucha muhénan yòn pa por present'é na prens, reinan. Polítikonan, presidentenan, senadornan firma nan pa tin di un banda kòntròl riba esnan ku nan a firma den kosnan ku nan mes a pèrmití nan hasi, anto dja e bandanan e trafikashon di hende, tantu mucha yòn komo mucha hòmber komo mucha muhé, kita nan pasport, shantakeá nan di manera ku nan tin di keda hasi bagamunderia ku danki Dios awor algun di nan ta ser kohé i tin hende ta wanta bisa mi pero ku Nan no ta morto. Nan ta hasi manera komo si fuera nan ta morto, anto nan dèk nan. Tambe por ta pasobra nan ta todopoderoso, yen plaka. E punto ta, punto klave ta, un saludo pa Mayra. Mayra danki pa bo sosten konstantemente. Tende kon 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 nan ta promo di hits un hende kontra di otro. Laga nos move den e área di deporte, pasobra ta den área di deporte FFK kier a start ta start un divishon. Nos no ta trahando riba union. Dòkternan ku ta gana miyonario kontra di GMN ku ta bisa ban ban trese dòkternan no solamente ku ta por aliviá e e lista di espera pero ku ta wene pa gana bon sèn pero ménos sèn. No, grupo ki kontra grupo ya. Korte. Gobierno ta financia Carmabi, Carmabi ta corte cu gobierno, pasobra e tambe tin su plan, ta hulandesnan ta riba kere, ta naturalesa so. Ayera señor Mal a bisa bon cla, nos mester pidié bin un dia den programa aki pa conta nos con ta papia den den forma denigrante cu no tin mester traha cas einan pa pueblo. Tin mester 10,000 kas pa pueblo. Pero m'a bidi no mester kas. E tereno ku Oostpunt ke duna, famia Mal ke duna pa gobierno traha kas ku agrikultura no ta nesesario. Ta nan ke hasi nan wega ku nan tin ni nada no. Tiki tiki atraves di parke nan ta kokiendo tur nos teritorio ta nos no ta mir'é. Ta kiko nos ta? Ta kambia bestia den awa asina ku ora bo kue asina aki e ta manera. Kiko di awa e koi nos ta? Dan nos ban wak e diskushon di deportistanan. Esaki tambe ta start na Kòrsou. Ora ku nos mira basket, nan tende esaki usando por amor di bisa, ya, pero bo bo kolega no a tuma e bakuna, ke ta bai pasa, whatever. How do you straddle a line between, you know, letting Andrew have his personal space and also knowing that what his absence might do to the team, the team situation? Um, that would be like um, Andrew, who, as everyone know previously, just had a kid. You know, maybe I don't know, five months ago or so now. Um, that would be like me telling him, like, "Yo, your wife is going into labor. How dare you leave this team and not go tend to your wife?" For what that could mean for this team. That's that's something that's personal to him. That's health related. That's you know something that's personal to his family. This is no different. Uh, this is you know we're dealing with something that to me feels like has turned into a political war. Um, when, when you're talking about a vaccination and non-vaccinated, uh, I think it's become very political. And you know, for someone who's not extremely into politics, uh, when when you make something so political and people, not everyone is into politics, then you can also turn those people off, you know. And you know, I think there is something to be said for people's concern about something that's being pressed so hard. Like, why are you pressing this so hard? Like, so much. You're just pressing and pressing and pressing. I think you have to honor people's feelings and, and their own personal beliefs. And I think that's been lost um, when it comes to vac- vaccinated and non vaccinated. Uh, and it, it kind of sucks that that's been lost um, because you, you're essentially not giving anyone, uh, we, you know, you say we live in the land of the free. Well, you're not giving anyone freedom because you're making people do something essentially uh, without necessarily making them, you're making them do something. And that goes against everything that America stands for or supposedly stands for. And so I don't think No, I know I'm not in any position to go tell him what he should or should not be doing. Um, and I, as a leader of this team, I'm not going to go to him and say, "Hey, man, we really need." No, the hell, you do what you feel you want to do. That that has nothing. I'm not going to go and ask him, did he get a polio vaccine? Uh, so why would I go ask him if he got a COVID vaccine? You know, I remember the days when um, your medical history was private. I remember those days. I ain't that young to where I don't remember your medical history being private. And I also remember the days when your voting, who you voted for, was private. Um, your your choice on whether you were Democratic or Republican was private. I remember growing up and asking my grandma, "Grandma, who you vote for?" And boy, don't ask me who I voted for. Like, are you crazy? You know. Um, I remember those days. You know, and it's not so much like that anymore. You know, so uh, I'm a little old school. You know, I think you know some, we get away from some things as a country, as a whole, as a a whole being of humans. Uh, you know, we always think we're doing better and you're getting better. And sometimes when you think you're doing and getting better, certain things get lost. And I think um, medical history right now is one of those things that's been lost. And it's not going back, you know, so I'm not sitting here, you know, crying for it to go back. It kind of is what it is. Um, but I said all of that to say it's not my place nor my business on whether he gets vaccinated or not, or who else is vaccinated, or if you're vaccinated and I'm not, or if he isn't and she is. That's none of my business. And I think, um, you know, people in this world could do themselves a great deal if they if they actually took that approach as well, because it's you know it's it's your own personal choice at the end of the day, uh, what you do with your body, and you know it's it's not my place to tell him what he should or shouldn't do with his. Like that's because he's not going to come tell me what I should do with my body, and you know so. Just because I am a leader of this team, don't give me the right to go tell him what to do with his. That's his personal choice. On a totally different note, Sí. Mi ta, mi ta, mi ta laga boso wak esei no, pasobra hende sensato, hende respetuoso, hende empátiko, a tende kiko e deportista ki so tin menshona hende pretu tuma deporte, hende bobo, no, hende sabí, hende moral, hende bon eduká. E ta bisa no ta su asuntu. E no ta su asuntu. Ta komprometé nan ke ta komprometé. Wak bon estrategia di media. Ya, kon ta para ku e desishon ku el a tuma i nan anto awor ke por pompa e resultado dje tim pasobra e no ta e ponga dje tim. E gaya drai e komparashon di kuné. Kon ami por pidié si su kasá ta bai haña yu duna lus Ke mester bin hunga mientras tanto ku su famia ta mester su ayuda. Es desir di yen drog redener. Mi ke awe e tema ta pa bo komprondé strategianan, no spanta pa nan, no rabia riba nan, no reakshoná riba nan, komprondé nan, anto abo reposishoná den esaki. Anto esnan ku no por mira e bèrdat, bèrdat. E lus ku nos ta manda dje aki, bo tin di kore limpi bia yama nos ayó. Anto si bo ta kere ku duna bon informashon ta manipulashon, ta pasobra abo tin un mente manipulador. Bo ta kontentu òf ta lamentá ku bo keda pasobra e por a enlight bo pone e kwartje kai. Awor. Amor ku nan ta papia di djei nan, nan por un moda den tur manera di envolví mas deportista den esaki. Anto, sea ke hunga òf no hunga, amo ki ta kobra su diesocho mion dòler pa aña. No pèrdè esei. Ese ku dia, segun manera Russell Brand a bisa, ta yega un momento ku e asuntu aki ta bai klará. Nos ta bai sa ta ken a kuminsá ku covid, nos ta bai sa si ta planeá tabata ta, si ta aksidente tabata ta, kon bini tabata tin e virus aki den laboratorio na China. si tabata kultivando na Merka kaba bou di mando di Fauci i si Obama ta esun ku ariba sierto momento pa tapa pasobra no lubida e politiko tin koi tapa. Tin bia politico di Kòrsou ku ta gobernante pa e no bai parlamento pidi sèn, kiko el a hasi? E ta bai e kompanianan di gobièrnu ku ta di gobièrnu ku ta krea fondonan grandi, anto e hendenan ei dentro ta yuda nan krea sea ta pasobra nan ta di mas mes politico òf nan ta manipulativo pasobra voor wat hoort wat ta permití nan haña dos, tres, kuater, dies mion. Ku ta plaka e pueblo ku pueblo ta mira mas pa hinka den e problema kaminda nan ta parti soseshi ei nan promé ku elekshon òf durante elekshon pa nan hasiendo. Sin ku nos ta avansá. Sin ku nos ta avansá. Anto kon ta posibel ku bo no tin ningun estadístika ku ta bisa bo laga nos komprondé ta ken ta e hendenan ku ta buskando tratamentu alternativo? Nan ta den tratamentu alternativo kaba? Nan ta hòmber, muher? Di ki edat nan ta? Kuantu ta mucha? Kuantu ta riba sinkuenta aña? Kuantu ta riba sesenta aña? Kuantu ta riba 65 aña? Dikon nan ta tuma e posishon? Nan ta den e kaso delikado? Pasobra awor nos a mira ku den e sifrasnan ku nan ta presentá nan bisa, ya e tapa ta bakuná sí, pero su kondishon ta bon. Su kondishon ta bon promé ka bakuná. Pero bo bis'é, bo a bis'é bakuná pa bo por bai baila guaguancó, pa bo por bai karnaval, pa bo bai seú, pa bo bai diskotèk, pa bo bai Mambo Beach. No, no, Mambo Beach bo por a bai semper. Pa bo por bai Antil, no, esei bo por a bai semper tambe. Pieter Michael Petra bo por a bai semper. Anto awe nos a para ketu riba e tipo di drogredenering einanan ku basikamente awor manera nos a bisa bo den fase sinku ta bai bisa hende awor mi ta bai spanta bo mes bo debe bo debe no debe no ba hasi fiansa di bo entradanan futuro pa bo traha un kas pa bo kumpra un outo ku gobièrnu mes a permití tur aña. Tur ai hasta hasta credit unionnan en bes di siña bo spaar ke bende bo auto. Sete negocio. Anto siña bo traha un cas sino abo tin un negocio. Awor bo por paga bo auto nan ta kita efe bo. Bo por paga bo cas no hende bin yuda bo nan ta kita efe bo. Awor ku tur bo koni bo tin di bai wak no pasobra bo tin un cas na unda bo ta brinca laga nos yama e bo potoshinan bo pertenencianan prome doli cabes. Lo bo tin di regalá yen di yen kos, bo ta keda sin e kone. Awor bo tin di bai pèrta podisé den un kamber, paso un miembro di famia ta welen pa yuda bo. Paso te esei nan ta bin hasi awor. Anto wak un ofisial di polis fiel. Ta traha duru, aki e ta bisa. A former Navy SEAL sounding the alarm on hundreds of Navy SEALs quitting over these max, uh, vaccine mandates. And it's not just happening in the military. Law enforcement members are, members are also fighting back, including a veteran police officer out in California who hung up his badge over the vaccine requirement for all city employees. David Gutierrez served nearly 30 years in the San Jose Police Department, and he joins us now with more on his decision. Good morning to you. Good morning. Good morning. And, uh, I just want to. Th- yes. I just want to thank God for giving me the strength to step out of my comfort zone and, and thank you for the opportunity to speak. Oh, well, you know, thank you so much for coming on. It's an important topic, and thank you for your service out there. Why, tell us why you decided to hang up your badge. Uh, well, uh, when uh, we received an email saying that uh, you're going to have a vaccine by a certain date or face discipline up to including termination, um, and I took it as a threat. And because I don't plan to be vaccinated, and I decided to turn in my badge so I can speak up because others can't for fear of losing their job. Sergeant, how hard of a decision was that? Uh, very difficult, especially after, you know, serving for that many years and, and putting on the uniform uh, so many times. The, the last time I put on, it's, you know, it's emotional. You're being forced to leave your job because you don't want to get this vaccine. Are you, are you alone in this, in your department? I'm definitely not alone. There's several hundred people throughout the city that, that back this. And it's unfortunate uh, because they were doing weekly testing for very short period of time before they moved on to this mandate. And while most people don't want to do weekly testing, it, it, they would much rather do that and keep their job than, than be forced to get a, a vaccination. And the, the mayor had said that it, this was done to protect the employees and the population, but the thing is, they're not testing the vaccinated employees. And we all know that vaccinated people can get the virus and spread it without knowing even. So that doesn't seem right. And he also had said that the percentage uh, went up from 82 to 85 percent, and he had said that the strategy is working. And if the strategy is to force people to decide whether to have a livelihood or get the vaccine, uh, that's not something to be proud of. I know that your department's already understaffed, so if so many people quit, that's going to be detrimental to the community when they call 911 and there aren't enough officers to come to their rescue and their aid. I know you're not an anti vaxxer. You just don't want to get it. You don't want to be forced to put something in your body for religious reasons. What are you going to do next? How will you make money? I haven't even thought about that. Um, you know, I, I am retired. I, I, have a, my retirement. Um, I, w- I was after I retired, I became the reserve because I was making extra money. And I don't know if we could always say extra because, you know, we all get enough just to pay the bills. But right. I, I mean, I'll find some way, and it's, it's really, money's not important to me right now. It's this cause and, and my uh, other people in the group. And, and it's not just police officers, it's, it's our dispatchers, it's people in every other city uh, function. And like you said, they, they're very understaffed. Um, you can't find qualified people. And also, you can't lose these people who have been here for so many years. You're not losing just a person, you're losing all of that experience as well. Do you feel defeated, abandoned? Who do you blame for this? I don't feel defeated at all because I have strength, I have faith, and I know that it's going to turn out right because you know I, I, believe that God's leading me in this direction, and mm-hmm. we're going to win in the end. Have you thought about moving and going to an area where you don't have to be vaccinated? yeah, I would be lying if I said that hasn't crossed my mind. Um, but it's there's so many other things right now that are, are important here mm-hmm. um, that I would not move on before they're taken care of. Real quickly, David, why did you serve? I, I served because I had a skill set that was turned out to be really good for that. Um, just enjoy talking to people. Really, we all say we want to serve the community. I, I really did enjoy that. I, I like to help people. I like to fight for the victims. Um, that I worked in so many different units uh, just so I can, you know, serve people in many different capacities, and I enjoyed it. Wow. Well, you have a, a skill to protect the community that you love so much, and I'm really sorry that you're not going to be able to do that anymore. But I know your faith will get you through this, and you'll find something else. God bless you. Uh, God bless you too. Thank you very Thank much. Thank you, Sergeant. Sí, esaki ta importante pasobra nos no ta para ketu ora nan manera proi ta bai desgraciá bida di hende. E persona ki a bisa e decision ta dificil no, ta emocional no, pasobra bo sabi cu bo ta un bon trahador, bo sabi ki balor bo trabou tin, pero bo tin di yega na e decision caminda bo ta bisa te aki y no mas. Imagina bo tur hende riba 60 aña ku di un pida penshon lo disidí ku te aki no mas. Ki impakto esaki lo tin ariba e kapasidat di hendenan ku eksperiensia ku ta dunando bon trabou ora e konosementu esei ranká for di e komunidat? Pasobra a insistí di obligá nan, fòrsa nan di hasi loke nan no ke hasi i den e kuadro di konservá nan bida nan a opta pa para ketu. Nan yuda bosan pensa kon e tipo di pensamentu ei ta bai. Bo sa kon e ta bai? Sine. Kiko ta sosodé mañan si mi muri awe? Tur kos a para tòg. Tur loke mi por a hasi a para, niun hende no tei mas aki pa ria, tur hende a lubidá. No ta bèrdat? Kon grandi e risiko pa mi ta i pakiko mi no ke tuma esaki? Foral si nan ta imponé un desishon a la fòrsa. Mi prinsipio ta konta? Ok, anto ora ei mi ta willing pa hasi e sakrifisio ku ta nesesario? Wanta brek en bes di laga mi outo kore bai dal. Para ketu asina aki, bisa, Lo mi tene bai biba ku ménos. Lo mi keda un hòmber na bida mientras tantu Dios na mi na da mi na bida. Lo mi keda un muhé na bida mientras Dios a da mi na bida. Pero mi no ta amargá, pasobra mi desishon ta un bon desishon. I un dia, manera el a bisa, mi fe, anto ora nos definí fe komo E sabiduria pa mira kosnan padilanti promé ku nan pasa. Esei Beibel ta bisa ta fe. Ku bo ta mira padilanti, ku konosementu di e forsa di spiritu di bo Kreador padilanti, huntu ku bo poder di rasoná si un kos ta bon si òf nò. Anto bo ta para na banda di loke ta bon. Esei por nifiká riba sierto momento bo ta pèrdè bo trabou, bo por pèrdè asta bo bida. Djis imaginá bo ku den tempu di Hitler òf den tempu di guera, mas hende a tuma posishon di konsensia manera Mohamed Ali. Awor tur hende ta sali bisa, Hòmber, nan a promó di kita su título, nan a kita su título, kit'é, kibr'é. Pero ken a haña rason? Despues di tempu e gobièrnu mester ku a sigui mester a kore saka hendenan for Vietnam. Kon ta posibel ku mi ta partisipá huntu ku kualkier gobièrnu ku ta mi gobièrnu pa mata hende? Ya pero si nan mata bo, e ta si abo no mata nan, nan ta mata bo. Si, ora bo hinka bo mes den e kondishon ei, pasobra mayoria di guera, si no ta tur guera, ta pa motibunan materialista sinbèrgwensa. I awor ku nos tin un guera manera sèt a kanta un guera di covid, e mesun kosnan ta funshoná. Òf bo ta ku nan òf bo ta kontra di nan. Entonces bo tin be para ketu pa bisa bida, bo relashon ku mi kasá, mi yu, ku mi Kreador. Anto kos ta klara padilanti ku e fe ei. Nos ta keda lucha pa trese tur banda di e medaya. Pero e desishon ei, mi a yega splika bosan tambe, tin di ber ku forsa di kompra. Pasobra awor bo sabi ku nan a pinta bo pretu, nan a marka bo meskos, nan pone un strea riba bo, nan a marka bo pasobra bo no ke wòrdu marká ku e QR code ei, pa nan sa tur bo selashi. Pa nan disidí unda bo ta drenta flaki drenta. Wèl bo, mi no ta drenta niun di e kamindanan ku bo ta laga tur hendenan di QR code drenta. Pasobra esei ta bin hasi kla, si bo ta drechando kos òf bo a pompa kos ainda mas grandi, anto bo ta bin e kos. Ora aki un par di dia start e maldito Black Friday, pasobra ta Black Friday nos ke yam'é, nos ta lubidá ku ta katibu ta ta bende di e Black Friday na preis di baka flaku. Pero ora nos kuminsá bende kosnan ku e doño di pakus lo ke get ready dje na 30% di deskuento ku ainda ta gana plaka riba dje, solamente sin garantia, ta ken ta bai kumpra esei? Awor bo tin e forsa si pa bisa, anto e aña aki Pasobra bo a tuma e desishon deskabeyá i kontra un grupo grandi, sea bo a bakuná òf no bakuná. I aki mi ta manda palabra di enkomiendo pa Puki Alberto. Puki Alberto di ami a bakuná, pero mi ta kontra di tur e kos diskriminatorio einanan. I si resultá ku tambe tin di bai kumpra kos pasobra bo no ta laga E hende ku a pensa ku un otro tipo di tratamentu por kome etcetera, ami ta bai yud'é. Ah, nos ta bai yega na union den forma i tambe. Ku esnan ku ta mira e inhustisia ei ta bisa, No, pero mi no ta bai hasi esei. Anto ora mi sa ku bosnan mira den bosnan app, tur e kompanianan ku ta bende fast food, nan ta mandando bo bien oferta. E kompanianan ku ta bai bende kosnan elektróniko, televishon, radio, bolbe kumpra mas, bolbe kumpra mas, bolbe kumpra mas. Bo tin un dun, duna bo yu tambe un. Como tin shete hende ku televishon den kas. Shonnan, tin yen kos ku nos no tin mester. Tin dia no ku asta bo mester bai manera un media pausa, paga tur televishon, paga tur radio, no tende nèt nèt nada. Si bo ta sufri di dolónan sikológiko, un dia kuando e psikiatra ku psikólogo ta bisa bo, promé kos, no lesa koran mas, no skucha radio mas, no wak televishon mas. No laga niun hende influenshá bo pa kumpra nada mas. Konsentrá riba bo salú mental, bo bida, bo rekobramentu i para ketu, hala rosea, disfrutá dje bida ku tur dia nos ta pasa. Tum'é manera ta mester, nos mester hañ'é. Tur regalo e ta. Ku mi ku bo ta na bida awe, nos a bolbe haña un regalo mas. Nos a yama Tata danki pa e regalo aki. Ke desir di ku bèrdat ta ku den e tempunan akinan hopi hende ta komportá nan mes, anto esei no ta un ekspreshon djis pa ekspresá komo fanátiko religioso ku ami sigur no ta. Pero Hesus a bisa e lidernan spiritual e tempu einan, Boso ta yu di boso tata, ta yu di Satanas e diabel bosnan ta, pasobra bosnan ke hasi su obranan. Boso, den bosnan hasi, ta mustra ken bosnan ta obedesiendo. Anto awe, den e konkista di kosnan material ku hende ta buska, hopi hende ta bende nan alma ku diabel tambe. Satanismo ta ta birando mas i mas popular atrobe. Pero seke lidernan religioso tambe. Na Kòrsou tambe tin ku pèrdè elekshon no, pero ta na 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 Haiti nan a bai fura, tin ku a bai fura na Sint Maarten, na na Surinam. Den mondi, den bush bush. Ta bon pa bo sa ken ta bo hendenan ku ta guia bo, anto kiko den skondí nan ta hasi. No na relashon seksual, esei ta hopi di nan ta parti brua. Pero den e gana di keda ku kòntròl kon nan ta pidi afó ariba, anto mi sa ku no ta Dios, nan ta pidi forsa diabóliko pa duna nan sosten pa nan keda den poder. Nan te forsa ta laga nan na kaya, pasobra kada bia ta pone esun ku e ke, esun ku ta trese broyo, esun ku ta trese desunion, esun ku ta kibra e moralidat di hende, esun ku por fomentá via nan di medionan sosial. Ta hasi nan super riku, miyones, biyones, fomentá tur tipo di kos ku Dios ta kondená. Wak esaki, bo ke sa ta ken ta Bill Gates? So ba ta bon pa sa tambe ta ken ta Bill Gates. Wak What is the connection between Jeffrey Epstein, Bill Gates and the Nobel Peace Prize or Nobel Peace Prize? Why do people want a Nobel Peace Prize so much? And why were so many people hanging out with Jeffrey Epstein? What's going on? In an interview with PBS, uh, you know now, of course, that Bill Gates responded in a weird way to a question about Jeffrey Epstein. It was reported at that time uh, that you had a number of meetings with Jeffrey Epstein, who, when you met him 10 years ago, he was convicted of soliciting prostitution from minors. What did you know about him when you were meeting with him, as you've said yourself, uh, in the hopes of raising money? It's weird that like Bill Gates has such a sort of prominent public position. He's a very powerful, out there person. People say he's involved in lobbying around issues to do with coronavirus. He's very sort of out there. I feel like back in the day, Bill Gates was kept his mouth shut, didn't he? He was just like, oh yeah, I've invented this thing. Thanks, it's quite good, simple. Like, but now he wants to be involved in everything, doesn't he? Uh, you know, I had dinners with him. Uh, I regret doing that. He's holding his wedding ring finger there if you're a body language person. I regret doing that. He had relationships with uh, people he said, you know, would give to global health, which is a uh, interest I have. You know, not nearly enough philanthropy goes in that direction. You've got to get more philanthropy going in that direction, and the people to help with philanthropy, convicted sex offenders. We need to help with philanthropy. Perverts! Step this way. You know, those meetings were were a mistake. They didn't result in uh, what he purported, and I cut them off. You know, that goes back a long time ago now. Uh, there's, you know, so there's nothing new on that. There's nothing new there. Well, that's the way the past operates, Bill. It was reported that you continued to meet with him over several years. Um, Shakes his head at that now. Um, and that, in other words, a number of meetings. I suppose it seems odd that Bill Gates would be meeting Jeffrey Epstein in order to pursue philanthropic projects. You'd think Bill Gates has the resources, connection, know how, nous, and wealth to just do that stuff anyway. He's not trying to get into a cool disco in Bradford and he needs someone who knows a bouncer to get him in there. What did you do when you found out about his background? Well, and, you know, I've said I regretted having those dinners. Uh, and there's nothing, absolutely nothing new on that. I keep saying there's nothing new about things. There's nothing new about all sorts of stuff. Holocaust, Second World War. I mean, it didn't happen, or that it weren't important, or if you were involved with it, you've not got some questions to answer. Is there a lesson for you, for anyone else looking looking at this? Well, he's dead, so uh, you know, in general, you always have to be careful. Uh, and you know, the, you know, I'm I'm very proud of what we've done in philanthropy. Yeah. Why are we talking about someone who's dead, a dead person? That's what we've learned. We've learned dead. We've learned everyone dies eventually. And this is some veiled thing about the manner in which Jeffrey Epstein died, which I sincerely hope it isn't. It just means like, what, what, oh, the seasons come and go. Might as well sing the circle of life. Very proud of what we've done in philanthropy, very proud of the work of the foundation. He really wants to talk about the old philanthropy, doesn't he? He's always trying to get. Let's, let's just focus on the philanthropy. All right, we get it. Uh, you know, that's that's what I get up every day and focus on. Yeah, I suppose it's just interesting to see such a powerful figure in such a prominent position continuing to talk about such significant issues. Another take on Bill Gates's relationship with Epstein is that he thought that Epstein might be able to help him get that prize treasure, the Nobel Peace Prize. Why do people even want a Nobel Peace Prize for? Everyone that's won them, you normally get them because you've bombed some people at some point in history or you've been involved in some terrible conflict. I'm beginning to think that Nobel Peace Prize is losing its value. A Bill Gates ex-staffer told the Daily Beast that the foundation's communication team was aware Gates' meetings with Epstein could have reputational risks. However, they were told it was a maneuver to try and get Gates a Nobel Peace Prize. Even back then, people knew this guy, Epstein, weren't squeaky clean, the staffer said. I wonder if that's true, that uh, Bill Gates really, really wants a Nobel Peace Prize and was hanging out with Jeffrey Epstein because he would help him get a Nobel Peace Prize. He seems to be very embarrassed about it. Why was you hanging out with Jeffrey Epstein? Oh, oh, gee, oh no, I can't tell him that I really want the Nobel Peace Prize. Oh, God, uh, I don't know. Why else would I hang out with Jeffrey Epstein? Well, there's some reasons that would be real shady, man. Oh, can't tell him about the Nobel Peace Prize. Just say you want a Nobel Peace Prize. It's much better than the other potential reason that you would be hanging out with Jeffrey Epstein. He just thought Jeffrey would be able to help him and that he would know the right people or some kind of way to massage things so he could get the Nobel Peace Prize. Like, if you're Bill Gates, you've got to know everybody, haven't you? You're loaded, you're one of the richest people in the world. Hello, it's Bill Gates on the line. Who? Bill Gates, you know your computer. Wait a minute, let me look at it. You see that thing, Windows? Yeah, I'm looking at it now. Oh, I'm looking at that little paperclip geezer. Yeah, that's him. I'm him. I'm the little paperclip geezer. Can I come round to your house for a meeting? No, no, I'm too busy. I'm friends with Jeffrey Epstein. Oh, well, why didn't you say so, sir? Put a kettle on! Gates started meeting with Epstein in 2011, three years after the powerful financier was convicted of soliciting prostitution from a minor. Melinda Gates reportedly strongly objected to her husband's meeting with a financier. According to the former employee, the Nobel Peace Prize is what Bill wants more than anything else in the world. That's a weird thing to want, isn't it? A Nobel Peace Prize. Why do you want that for? What does it even mean? If you can get something through. if the route to something involves like dealing with folks that are convicted who you have doubts about or whatever, then just don't have a Nobel Peace Prize anymore. None of them things mean anything, do they? Like anyone can see that. Oh, I've got to get a knighthood, but sadly I've got to go and do some gardening with Fred. All I've got to do is go and do a bit of cooking with Jeffrey Dahmer. Then I've got myself a real knighthood. Well, I don't want it that badly. I can't be bothered. I'm not going. I'll get something else. I'll get a scratch card, see if I win a 10. I'll buy myself a baseball cap. Get something else. I think he was ultimately disappointed it didn't work out, I'm sure. The report comes several months after a Norwegian newspaper, DN Magasinet, reported in 2013 that Epstein had accompanied Gates to the home of then Nobel Committee chairman Thorbjørn Jagland in Strasbourg, France. Gates was being touted as the recipient of the prestigious award at the time. Whatever floats your boat. Some people, they like a Nobel Peace Prize. Well, I mean, I'm beginning to think the value of these prizes is questionable. What is the real prize? Prizes in heaven, prizes in the hereafter. Humble life now, surely. If you've enjoyed this video, please let me know in the comments. See, let me know what other things you'd like to see covered. Give it a little like, a little thumbs up. Subscribe to my mailing list so I can have direct communication with you whenever I need it. All it is is one click away. You're one click away from me in your brain. If you like this video, have a look at this cheeky little guy. I think it's even better, if anything. And look at this if you want to meditate and chill yourself right out. Thanks very much for watching. Sí, sí ta Russell Brand. Bastante di wak su, ami nunca tabata sa ke ta un homber asina deep, no? Pasobra e, e ta bisa, a base di loke ta pasando, e ta analisa. Meskos ku ami ta hasi. Mi ta analisá a base di loke ta pasa. Mañan ta bini e mihó remedi, sea ta un píldora òf ta un inyekshon di bèrdat ku ta para covid i a bin solushoná ta ken tabata tras di covid i a sera e hendenan ku a manda nos den un direkshon ku mi ta spera ku no resultá di ta robes. Dikon mi lo mi no hasi aki? Mi ta koba den un banda òf otro banda. Anto manera ta bisa, finalmente nos tur ta muri. Pero ta kon bin nos ta den e desunion grandi asina ki nana? Bill Gates, Bill Gates ta kumprando tereno. Si tambe lo mi bin prese, trese pa bo wak kuantu tereno e ta kumprando, kiko ta su plan. Pasobra ta un Idi Amin Dada dia el a lanta ke ta mata hende pa e no gasta bala pasobra tin e kier a gasta esei na bala ta ku Martin e ta ta mata hendenan den dal nan den nan kabes mata nan. Hitler, diabolico. Saddam Hussein, esnan ka mata bata Saddam Hussein nan no ta mes kos? Ta bon ta nos ta sinta riba trono di Dios pa sa ken hasi bon, ken hasi mal. Pero Russell Brand, bai riba YouTube, bo ta haña hopi. So, ya, su ingles ta ingles, ta ingles mericano. I e ta, e ta profundo, e ta analisa profundo, e ta para diferente caminda. Ami ta para un ratu serka dje pasobra tin yen diskushon, yen dròg redeneri. Nos tin di para ora nan pasa un fastball, no? Fe ora nan bai den e pòchi vaselin, nos tin di punta, ta na unda shon ta bai hunta e vaselin ei? Ban pata! Ai, no. Puntra fe ora bo mira nan dede den e pòchi vaselin ei. Ora bo kuminsá mira ku nan ta usando sierto narrativa. Bo ta kòrda mas anuncia un luna pasá ku nan ta bai ataká un kampaña mundial riba ivermectin pasobra el a resultá di ta efektivo na India. Anto India start kasonan hudisial kontra World Health Organization. E bataya ni tambe ta tumando lugá. Anto finalmente a mi hasi boso un pregunta masha bobo. Mi ta drumi den hospital. Hospital ta kasi pa pone den e shen setenta i pico mi tambe acerca. E ta bisa, hey, wara un rato. E kos ku bo ta hasi no ta yuda. Na mi ivermectin of na mi un otro kos ku si mi ta kere den dje. Ku mi ta benido sa kon wesnan lo lo disidi akinan. Ta mi bida. Bo ta kla pa pone strep, hey. Konta tin ku ta den? No. E hende di, no wòri ku mi tin ochenta aña. Pasa mi, laga mi muri dje kuento. Pero bo ta, mi ta laga mi mes muri dje ko ku abo ta matando mi kuné. A ta tambe ta un derecho, kon bo ke muri. Tin hende ta disidí pa nan mes pa terminá nan bida tambe. A ta por na Hulanda. Ta kon nos un por disidí kiko nos ta skohe komo tratamentu. No ku mi ta promovendo ningun, pero si mi sa di hopi i mi a mustra bosan ku ami tin e kos ku ami lo usa den dado kaso einan. Awor tur hende sabi ku Hulanda ta den e batata kayente grandi pasobra e ta bai yega na diskriminashon. Anto ora bo yega na diskriminashon bo ta haya tur e partidonan links, partidonan sosial ta sali duru duru fuera ku nan tin problema kaba. Ban wak si nan tin e kurashi pasobra un kos nan hasi kaba nan a rekonosé ku ta esnan ku ta bakuná ta pega otronan. I ta e berdadero peliger pa hopi hende su salú. Nan a rekonosé tambe ku un grupo grandi di koristanan ku nan a bisa ta bakuná a krea un kontaminashon. Nan ta tin nan vaksinasiebewijs, nan ta tin nan QR code. Ta loke hopi bia nos ta bisando, e echo ku bo tin e QR code ei no ta un garantia ku bo no tin covid. No ta un garantia ku bo sistema immuun ta funshonando 100%. Pasobra ata awor bo mes ora hendenan bin den hospital, den bo sifrasnan, wak e te abou ta bisa bo, e hende aki tabata tin dos bakuna, pero onderliggende esi problemanan adishonal di su sistema, nan ta yam'é inmunologiko. Ma caramba, nan mi buska e kos. Nan mi dos sekondo. E wak si mi ta dere. E wak. E palabra ta inmune. Bo immuunsysteem. Ata bo ta bisa en holandes? Immuunsysteem. Bo sistema immun, immune. Pero aki nan tin ku desa, ta resulta papiamentu anto. Ora e pregunta, E desishon ku opperbevelhebber a tuma, ku ta bay hib'el ku, boso wak mira mi kara ke ta bay hib'el e siman aki den den MFK. Gruponan ta dal den otro. Ta di mira kon fuerte e grupo Dorothy Pietersz Janga ta. Pasobra e ta bay laga di el hasi un fout, hasi un fout. Pero esei ta nifiká ku mester kore kuné. Basta e saka e siman aki un karta ku ta bisa ke ta prohibí ivermectina. A a prohibí e kaba. Awor e pregunta ta, minister, so nan di ta minister so ta ku ta dòkter Dorothy Pietersz-Janga ta bai violá su huramentashon ku el a hasi di trata tur pashènt segun su habilidat i ku tur e tratamentunan disponibel pa e por tin mayor grado di éksito i ménos rísiko. Esaki karti, si esaki karti ki bo rèspèt pa Minister Dorothy Janga ta bai ta? E ta subi, e ta baha. Bo konfiansa den dje ta subi, e ta baha. Kon bo konfiansa den Oppervervelle? E ta gusta e palabra. Te nan mama gai di dje. Ah, Oppervervelle. Ami ta Oppervervelle. Awor wak ken ta Oppervervelle? Oppervervelle no. Ta esun ku ta plania su kos, e sabi e kos. No sa nada. Hende ta skibi ko pa bo. Te crisis team ta maneha bo. Te grupo 3 MFK ta bisa bo unda bo tin di para. E grupo di Hulanda ta bisa bo si no montaña sen. Bo ba wak kon fuerte op bo ta. Mira kiko a sali aki. Kabinet, het Nederlandse kabinet overweegt maatregelen tegen ongevaccineerden. Anto nan ta bisa, Onze opperbevelhebber volgt gedwee. Na papiamentu kon nos ta tradusi esaki? Gabinete hulandes ta konsiderá tumamentu di desishon tòg eigenlijk kontra esnan ku nan ta yama no bakuná, esnan ku no ke tuma e inyekshon. Aunke e krea un divishon den nan pais. Anto nos opperbevelhebber ku di te ta manda. Manera mucha mandá ta sigui nan. E ta, e ta bon vertal, e ta bon vertal. Nos opperbevelhebber no tin nada di disidí, ta hasi manera nan mand'é. Opperbevelhebber muchi mandá. Ta onsportief di mi parti pa mi bisa, si nos opperbevelhebber krea divishon, bai ku medida Ku rònt mundu te ainda nan no ke tuma ku ta krea divishon entre un grupo ke otro, anto ku ta obligá un grupo tuma e e bakunashon ku nan ta ninga di tuma, anto e siguiele kiko ta? Siensia, sabiduria òf muchu mandá? No ta kòrda ku henter e asuntu aki ta un asuntu di konfiansa. Kuantu konfiansa bo tin den gobièrnu hulandes? Kuantu konfiansa bo tin? Bo a puntra bo hasi bo e pregunta. Ken ta e Fauci di Kòrsou? Kuantu konfiansa? Na Hula, na Merka nan no tin konfiansa. CNN tin konfiansa den Fauci. Pero ya mi a konta bo ta kon i ken CNN ta. Nan no ta interesá di unda e kosnan ta. Ken ta e fouchinan di Kòrsou? E otro muchi mandá ku ta sigui, nan di ta siensia nan ta sigui. Amare ta unu ku ta para na kabes di banko di sanger pasobra a bisa ami no ta tuma sanger pasobra tin tin un remedi mas mihó ku no tin nada di ber ku sanger di hende ku bo ta haña por nada anto bo ta bende nan ta duna esun ku nan bo sanger bo ta dun'é un lòlipòp anto bo ta bende e sanger ei bien kos ta hasi kuné no tin remedi mas mihó ku no ta kanibalismo ku ta permití e kurpa reakshoná mas lihé. Esei ta mi punto di bista. Ami ta tuma dextrose, Dexan, ku ta e zoutoplossing si tin mester di dje paña e volumen, pero tin e plasma blanku, e sanger blanku ku no ta sanger sino ta e konstrukshon di e loke kurason mester pa e bin bati muchu mas lihé. Nan ta bisa bo di dje, bo sa ta konsumí seno. Mi a kombersá ku un hende ku ta tras di kortina, tras di e gobièrnu aki na. El a bisa ku e asuntu ta asuntu di sèn. No tin sèn, ta bakuna por nada na e di Hulanda. Tuma bakuna por nada, pasobra aya banda nan den e krisis tin nan ke pa otro kos wòrdu konsiderá ku De Jonge ainda bisa apsolutamente ku e hendenan ku bira malu si nan no ta bakuná pone nan mes paga nan gastunan. Awor lo bo por dal un stap viguroso asina enanan ora bo tum'é pa tur kos, pa esnan ku ta tene relashon seksual pa rutin, ku ta haña sífilis, ku ta haña tur e otro tipo malesanan, entre otro HIV. Un ta gobièrnu mes ta paga asina tantu sèn na remedionan pasobra por kura nan, pero kos hopi sèn tòg. Esnan ku ta gordo, obesitat, ku tur e operashonnan ku tin di sigui. Pasobra finalmente no, hende ta bira malu. A traha un dokumentario di mi kaso. Dòkter di si ami por a bira malu, anto e kurason a slep den, tur hende por bira malu. Ta nifiká asta hende ku bo no ta verwagt tambe por hende ku konta tiempo. Finalmente Dios a kòrta e kantidat di aña ku hende por biba di manera ku nan den e maldat nan por sigui ku tantu maldat asina. Ta yega un momento ku e tin di bai sosegá, sea ku ta 75 aña i pa sierto grasia nan no bira. E ta bisa e fin di e bida ta sumamente mas importante ku e komienso, pasobra hende mester por papia bon di loke bo bida tabata ta. E desir di nos tin miedu di morto, pa morto nos ta dispuesto pa violá nos mes pensamentunan, òf nos ta keda trankil? Solushon ta sali dje ariba. A bisa ku san bia kaba. Kosnan ta bin klara. M'a manda bisa un par di hende, inkluso Jerry Sperber, spera ku bo sabi ke bo ta bezig kuné pa no resultá ku nan trèk bo lisensia fo'i bo pa motibu ku bo a hiba e kampaña. Di no, pa mi konsenshi mi sa ke mi ta hasi. Mi di anto ori ta oke. Kòrda si tin mi ta bisa bo ku na final mi ta spera abo no, nan lo ser un par di hende. I lo ta piká si abo ta den nan mientras tantu bo kasá a pèrdè bo asina tantu dia pa bo duna asina tantu informashon. Ke desir di shonnan? Nos ta yegando na fin di e programa aki. Lo mi keda trese e otro stemnan einan. Ban kustumbrá, pasobra si nos ke ta multilingual nos mester papia bon spañó, bon ingles, bon hulandes, bon mari mi por a siña geni tambe, anto ku mi por a siña kriol. Osea haitiano tin e voordeel riba nos si no, e bentahe. E ta dominá kriol, e ta dominá franses, pero e ta dominá nos idioma tambe. I nan ta sali padilanti pa ta eksitoso. Anto si nos sali tur dia pa ta eksitoso, nos lo ta eksitoso tambe. Nos tin di tene kuenta ku e diferente kosnan, nos tin di laga otro hende papia. Esei mi ta te supliká bo. Sa kopi bia mi ta invitá hopi hende pa bin kòmbersá ku mi. Nan ta den yen app group, basha boka, bla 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 bla. Tur ta bula pipa, tur tur ta bula pipa. Pero nos ta laga e e teamnan internashonal tambe yuda den esaki. Mi tin kosnan preguntanan. A mis ula nos awor esaki. DeSantis is once again taking on vaccine mandates. Today, he announced plans to call a special legislative session to fight vaccine requirements. 8 on your side's Melissa Marino joins us live now in downtown Tampa with more on this. Melissa. Well, hey, Jennifer, the governor vowing to protect the rights of Floridians. He said he will go through the courts as well as lawmakers to get that done. So we will be calling the legislature back uh, for a special session. Florida Governor Ron DeSantis announcing a series of legal actions to fight vaccine requirements and protect state employees who may not want the COVID vaccine. During the special session, Governor DeSantis says he'll be challenging the threats to Medicare and Medicaid funding for those who aren't vaccinated. He also wants the legislature to provide protections for employees facing termination because of vaccine mandates. And he wants to hold businesses accountable if an employee has a medical reaction from the vaccine. And that we believe in having basic medical freedom and individual choice. But some point out a number of vaccines are already mandated. Attorney Charles Gallagher believes employers have the right to require it. The relationship between an employer and employee is between those two stakeholders, not some third party. Um, and in the same way that you know employers impose upon their employees uniforms or set hours. And the governor said he plans to have this special session held in November. The actual regular session would then start in January. Jennifer? And Melissa, we know he already signed executive orders banning vaccine passports. So how is this move different from that? Yeah, he said, you know, he has the executive order. He it's being challenged in court as well, but he wants to also go back, he said, and just strengthen the law, try and get rid of any loopholes. And again, he said just use all legal options. All right, Melissa Marino live in downtown Tampa for us today. Thank you, Melissa. Millions Sí. Siento pa bo mira ku manera bo bisa bosnan ke ku e diferente asunto ki no solamente ta un asunto di konfiansa pero ta un asunto di posishonamentu, di rèspèt, di libertat pa skohe pero ta un asunto legal tambe. Ta p'esei un grupo di World Agents of Light a entregá na Parlamento un petishon pa un dokumento di diesun punto kaminda nan ta trata aspektonan legal, medisinal, drogredenering i tambe sierto tratamentonan alternativa pa start e diskushon einan. Si prensa no ke start e akinanan, pasobra prensa manera splika bosnan tin hende na Kòrsou, mi amigu Adrian Mooi ta skibi no solamente prome minister ku e ministernan, ku Izzy Gersabiel, ku Duits, ku Jerry Semper, ku medianan lokal. Su su punto di bista di análisis i e ta un doktorado den sosiologia i el a sigui spesialisá pa wak den mundu ke ta pasa meskos ku bo mira Russell Brand einan. Solamente e no ta bin front den front front mas, pero tur tur dia e ta saka un email di análisis ke el a hasi. Esei tin ta siña por eskrito di kurason i amor pa patria. Nan tambe tende nan. Ku e spiritu di piar ta bira. Anto, nos a mira ku e asuntu ta bira un asuntu legal, ta bira un konflikto di loke Texas, loke Florida a tuma komo desishon. Anto, e ta bira un bataya legal no, finalmente. Anto, no lubida ku e tradonan nan poder Nan sabiduria, ora bo nan sa tur kos dje kompania. Foral ora bo tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies aña ta traha. Hopi bia ta abo sabi kon mihó ke doño di e negoshi. Hopi bia ta skòp skòp ku bo. Anto abo den honor na bo mes ta dun'é tur dia lo máksimo, inkluso bentahanan. Ora bo. Mas e trahadónan ke bai, e produkshon di e kompania ni nan mester bai tras nò. Naturalmente lo bin otro hendenan ku tin mester hamber, ku tin hamber, ku tambe mester trabou, ku si ta kore bai bakuná. Mientrastantu nan bira malu muri òf haña risikonan adishonal, nan ta kue bo trabou, si, den forma perfektamente normal. Pero e trabou lo ta mes efektivo, mes bon. Anto esei bo tin di kòrda. E balor ku bo tin ora bo bai, e doño finalmente bisa, Hòmber, karaho, di komo lag'é bai? Mi ta mihó mi a kere un forma pa e traha na kas. Hesus, mi ta sinti su falta. Anto bo sa ki ta hasi e orinan? E ta realisá e orinannan ku el a paga bo koe kèns. Anto abo a traha trabou enkele di dos hende. Anto bo sa ki bo ta bai haña? Ku e trabou ku bo ta haña, e ta bai paga tres hende. Esei ta bira mas karu pa e produsí. Tres hende pa hasi bo trabou. Ta kuestion di para un ratu ketu, shonnan. Para un ratu ketu laga e kos kana manera tin di kana. Kila usa wak e delaster aki kaminda ta bisa bo ta sapateá riba e basketbolista ka bisa bo. Pasobra tambe ta pensa ku kos ta bai klara mas adilanti. Ta nifiká e weganan wou ta bai pero tin suseso. But we start the show with Kyrie Irving. We've been talking about him for months and his vaccination status, and he took to IG Live, so we heard his stance from him. Let's listen to a sample. Don't believe that I'm retiring. Don't believe that, you know, I'm going to give up this game uh, for a vaccine mandate or staying unvaccinated. Don't believe any of that shit. Like, like really be aware. You know, what would you do? You know, if, if you felt uncomfortable going into the season uh, when you were promised that you would have exemptions or that you didn't have to be forced to get the vaccine. You know, this wasn't an issue uh, before the season started. This this wasn't something that I foresaw coming, where I prepared for it, and uh, you know, I had a, a chance to strateg- strategize on what was going to be best for me and my family. I came into the season uh, thinking that I was just going to be able to play ball. Jalen, what do you think about hearing it from Kyrie about Kyrie? So this topic, Jacoby, in particular for black people, I'm gonna just cut right to the chase. So, and rightfully so, in the United States of America, we've gained and garnered a distrust for a lot of public service officials, in particular law enforcement and the medical profession. So I understand just off muscle memory and off of our history, there are a lot of us that are really hesitant as it relates to things we hear and learn about with science and medicine and things of that nature. I had a grandfather, Big Daddy, who didn't want to go to a hospital. And one of his reasons why is at a time he grew up in the United States of America, his relationship was clearly different with the people in the hospital that did not look like him. But this is what I want to say about this topic Kyrie Irving is not a victim either way. He's not being attacked either way. If he chooses not to get vaccinated, and again, that's his choice, he will still get 50% of his salary this year, which is around $18 million. And he remains unvaccinated. And that's okay. But whether he's vaccinated or unvaccinated, in this case, being unvaccinated does not make him a hero. Like in so many cases, what we end up doing is, and rightfully so, when you've been a marginalized community, you like to see people rage against the machine. And so in this case, it seems like he's raging against corporate America by not getting vaccinated and taking that stance, which he has the right to take. And because he's taking that stance, he's allowed to keep that stance. But I don't look at it like when Colin Kaepernick took a knee before a football game during the national anthem, or like what Muhammad Ali did, the shoulders of the giants I stand on in front of me. We're conflating the scenarios. He's not a victim. He's not forced to be vaccinated. How about this, Jacoby? I like traveling abroad. I can't go without a passport. That's just the rule. It has nothing to do with me individually. That's just a standard rule. He works for a company, in this case, the NBA or the Nets, that requires him to be vaccinated in order to do his job. And like so very many, he has to make the tough decision. Is he going to get vaccinated either because he feels like feels like it's the right thing health-wise to do, or if he feels like it's something he should do because he wants to protect the well-being of his job and or his career. And a lot of people have been forced to make that decision. But in this case, he's not a poverty-stricken person that decides whether to take it or not. And now he's a hero. It's his choice. I support his choice. He's a fantastic, terrific, wonderful basketball player. I watched all 20 minutes of his IG Live, and I like personally like Kyrie a lot. But in this case, anybody that feels like right now your course of action is not to be vaccinated, again, that's your choice. And therefore, you're choosing to deal with the consequences, consequences to come with it. And in this case, it's not be able to play basketball. Thanks for watching ESPN on YouTube. For live streaming sports and premium content, subscribe to ESPN Plus. Sí, anto esaki mi kier ta duidelijk pasobra bo a ripará si ku e basketbolistanan no nan ta political hopi bia neutral pero nan ta ku echosnan mundial involve ku libertat, ku moralidat, ku kosnan étiko, ku rèspèt. Anto ta bon pa nos skucha for di otro ángulonan, pensamentunan no fasista, pensamentunan ku no ta imponé riba otro. Meskos ku di e programa ku nos laga bo mira diferente kosnan, i un par di hende ta sapatiá. Kada hende ta tuma nan desishon i karga nan konsekuensianan for di dje. Anto, den e sukú ku nan ta hinka rudia i buska e solushon ei, no ta sèn e kos di mas importante. Pasobra e ora e forsa di Spiritu Santu yega serka nan, e ta hasi hopi mas ku e sèn einan. Bida ta bira hopi mas agradabel, anto nos ta gosta di bida muchu mas tantu. Talbes Covid ta bin siña nos manera Sè ta kanta un ratu pa nos para ketu, para ketu anto duna otro un man, yuda otro pa nos por pusha padilanti pasobra esei ta mustra nos bondat. En bes di nos bira enemigu di otro, nos bondat, nos bon deseonan pa esnan ku a bakuna. Ba kere rondó di mi no tin hende ku a bakuna ku mi ta preokupá pa nan. Ba kere nan no ta preokupá pa mi? Sí. Ba kere ku nos no ta yuda otro? Sí. Pero no ta den mi kas ku mi famia so, pasobra pais Kòrsou tambe ta nos patria stima. Anto nos no por ta fomentá asina tantu desunion, pasobra nos esei no ta hiba nos na nada. Kier desir, nos ta sigui traha e programanan aki, esnan ku no ta gusta, Ora ki mi a bisa no, den bida tin hende ta ku e bo remote control primi pone bo radio. E si bo ta mira tur parti ta subi aki riba nan riba e Facebook, basha, laga nan basha, no reacciona riba nan. Laga nan basha, nan ta kore bai di nan mes. Pasobra lus ku skuridat no tin nada di ber ku otro. Kaminda lus t'ei, skuridat lo kore limpi bai. Nan lo yama ayo i kore bai. A pesey mi ta bolbe ripiti e cancion aki nan. Mi ta pone dos di nan, E Konsenshi Skondí anto Biba Kòrsou. ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos, duna mi dos Kòrsou. Dame un man, dame un man Kòrsou, dame dos. Hasi un orashon, ban kanta un kansion di Tata. Nos Señor pa para e pandemia no ta importá bo religion ni kua kredo bo tin ku bo voto laga awor aki nos situashon ta eksigí tur su atenshon ta komo si fuera un tempestat un kalamidat sin final nos reso na Dios selestial Señor skucha nos kurason guia nos ku forsa i union i salvaguardia nos pueblo Covid pandemia mundial Covid guera universal ku nos mester konfrontá i triunfá ku poder di Dios. Ban hasi un orashon, ban kanta un kansion. Pidi Tata, nos Señor, nos Señor.